Basta Latibiyag! Naimbag nga oras mo, insan to pa Nay, insan sa taon. Sumrek ka. Aw. Anya ti kagaram, insan. Adda ka di wayam ita insan. Agparami dakman iti lamisaan. Basit nga mintay lamisaan iti kusina kay. Kaya't ko tayo nalawa. Insan. Nalaing ka ngamin na karpintero kahit. Pinapintas na iti raramidem at ugaw, kas kada lamisaan. Ay, ikam to man iti design na. Adda ginatang ko akayaw. Tangdanan kan tulatan insan. Wen, insan. Sana parikot da ita. Angam nay. Jak pa imot nalpas tay balay da ija abagatan. Madamangam ti karpintero ka ijay. Siguro, makalawas pa iti palabsan, insan. Ay, mabayag pa nga rod ano kasta. Mabitlaeng, insan. Makalawas lang, may. Yanos man, no, makauray ka. Sige nga rod insan. Kita agtaw no kasanaw. Nay, anyat aramidam sa taor. Lamisaan ananang. Ha, kabailam aya. Ay gati karigata ko na. Kanon to pa'y nga amalpas. Bisimit ni insan ko. Iso siya akong ti mga ramaid. Anya, ay di mula ka di mayura yan, anak ko. Makalawas matla ako ng tiurayan. Jak makauray nanang. Uray sinsinan alamisaanan basta malpas. Amuyo mait akasursuron ko ti agururay. Ay, Masikura na kaon iti basit alamisaan tayo. umay ka, tamangantan, anak ko. Nakaidasara ko. Ay, napananan ti anak ko. Ay, sa taor, ay, sasapo. Ay, awanan. Naibulangan ti ginaok amasida. Ay, awanan. Naiwarisan ti sabaw. Apay nanang. Ay, loko na ya pusa. Ah, Ay, jak na puutan na limag to iti lamisaan. Katnay, naibulangan ti masida. ay. Ay agkuti-kutimot nga minti inaramid mo alamisaan, anak ko. Bangkeng, dagiti saka na. Di da man pabasulan. Di pusa ti aking basal no apayan ay bulang ti masida. Sa anak mo tanalay nga karpintero kay. Ay, niinsan mo ko mga minatin ang ipaaramidam, anak ko. Kanon tupay. Nalpas lang nga rudit. Tinapatag, limawa ti lamisaan tayo. Napintas mo ti cellphone niyo. Nanakarya. Ay, wala. En regalo ti ka nakakday to'y idi kasangay ka. Ngam ilaklakok. Ilakla ko yun. Apay nga ay. Jak maunay usar barok. Igatang ko kuma iti buryas. Napipya ti baboy tapakay ranudak. Ngam day to'y ngay. Jak maunay usaran. No dalaw mawag asa ko mausar. Touchscreen mo nga main. Manungay ti balor na dayta. Nanakarya. Ay, nangina day to'y Agbalor ito 8,000 pesos. Ang amora ilakok la iti 6,000. Tegatang ko man iti 2 buryas. Ay, gatanga ka, nana. Sigurado ka sa taor? Wait. Agdiskitarak pa ay, ti pagbayad ko. Sige. Urayat, no kaanaw, baraw. Ay, pangalaak nga iti kasta agatad. Kat among matabasit ti maalalak iti pensyon ko. Kaya't ko agatangin ti cellphone ni Nana Karya, nanang. Ay na, agurnong kapay, anak ko. Saan agaputa kayat mo kat alaam adagusan? Nga uray awan pa'y matpagbayad mo. Ay, amukon. Tay do aburyas tayo ti pagbayad ko, nanang. Tay gatang na mo ilakano iti buryas ti paglakon na. Anya! Uy, nanang. Alan Kaya't ko asukataanan ti cellphone ko. Ay, Local mate. Sana ka maka-internet ijay. May mayad di cellphone ni Nana Karya. ay, day tatijak kayat nga ugalim, anak ko. No adda nakitam, ti kayat mo, maalam adagusan. Baboy tayo umot dahi dyan, nanang. Di kay kadyak reklamon. Sige na. Ay, nala, makaamo ka.
Ramidok to tayo lamisahan niya. Sana bali, tanalpasan ti trabaho. Ay alaman nga raod. Ang awanan ati aramatem barok. Tay naramid meten ni Satur alamisaan tay ginatang na akaayo. Di kayo madanagan ante, warwarik day jay. Ay, jay ngamin kasinsin mo. Saan na makaururay? Ay, saan nakakomportable? Taag kuti-kuti jay lamisaan may. Ay, maibalang ti sabaw ti sidaan. Ala, di kayo agdanagan ante. Tarimaanag tayo lamisahan. Yan, tanda tayo cellphone. Saan mo nga ag-on na nang? Anya, apay ngay. Bulok magayam na ito, cellphone. Natinlaglat na minsan na dadaalan. Anya, ay katingkan to ipa-repair Aha, gastos lang na ito. Inakaisubli na. Anya, ay naimbag ano kayat ni kakakariya asubyan dayta. Ipilit ko Awam dadaal na daytay di ginatang mo kanya. Kunam nga original. Nagbiit mo't anadadaal. Saan samot nga original? Natinaglat na minsan nadadaalan. Nabutakpay. Saan matasyak tinang tinag baraw si kamay. Basol mo malaang Isublik. Sublik mo't tantay do aburyas ngayon bayad ka. Ay sana mabali na. Ni. Awam dadaal na daytay din lako kang ka. Sikat tinang dadaal. Isa basol mo Lading itag, ngamjak kayat nga awatan day tabarok. Kanjak itag dagiti baboy ngayon bayad mo kanyak. Ay, dayta ngamin ti madigan ka Sator. Tanuad na kurso na daam akagawaan. Ti kayat mo, maalam adagaws. Ay, nadarasudos ka ngamin unay nga agdis-desisyon. Anak ka. Ay, ikatam ti kasta nga ugalim, tamaday. Nanang. Panunutem pa'y anaimbag ti anyaman nga aramidam. Noom no matlaang wenno saan. Tapno awan taw ti pagbabawyam. At da pagsasao ako na. Tay tao asaan ang makauray iti umno agundaway. Agbalintaw analiday. Aha. Amok nga raw. Adadahil na ito yung cellphone. Ay, iso nga ruday tati ibagbagakan ka anak ko. Di mo pa'y amo ti talaga a kondisyon day ta cellphone. Ang aminalam adagusan. Anya ngay ita. Sayang timbayad ko. Awan pa'y konsiderasyon mo. Dadya bakit karya? Saan? Yam amok kang gato ipag ko. Lilay. Balasang pa dito insan. Lilay. Iso ni Sator. Kasinsin ko. Baro pa'y mait. Hi. Hello? Naimbag nga oras mo, adeng. Kastamay mang Sator. Ay. Mala. Agsarsarita kayo Ay nak mga sagana di pagsasangwan tayo. Agam-am mo kayo na imbag. Ay na. Nagpintas kayo dato yung babaeng. Kurso na anak na ito nga arman Ay na. Ay namang Sator. Marunawak iti kastapan ng kitkitam kanya. Kwa. Armakit din. Di taamot lati tulong na. Amangan no maagaw pa lati sa balay. Ading Lilay. Agayatakkan kan. Ay ayatan ka. Pangasim taklo rin akon. Kwa? Ibagamon adanam namak wenno awan. Tapno mukter aramidak. Jak ngamin makaura iti nabayag a panahon kahit. Ti kayat kaw. No nagaramak. Mamuak adagos ang tigasat kaw. Tapno saan masayang ti oras kaw. Ibagamon niya tigasat ko ading. Ay ayatan nak kadi. Wenno saan? Saan mang Sator? Jak kurso na dati style na. Damo pa'y pa nagkita mi, nagaraman. Anya? Kalpasan na, tikayat na. Ibagak adagos ang tigasat na kanya. Adda ayamot kasta nga agaram. Iso abinasted ko adagos Ay, pasensya mo dyan kasinsin ko Lili. Okay lang manong. Dineret sana. Iso diniret sakmat
Ala, sana bale. Taimbagamon ti gasat na kan ka. Patsik adi na kan dagulitan di kasinsin ko. Ipag. Anya ngay, dinabasted ka manan, anak ko. Ay darasudos kan tumay. No di kayat di saan laeng. Nagkadua babae di ta. Saan lang nga isuda. Ay na, anak ko. Kaanon to pa'y ang makaasawa ka. No kasta mo ti style mo nga agaram. Ay awan Ay, ano sam nga aguray iti pangadang ti balasang nga armam. Nanang, Palagipan ka manan, anak ko Kay tao asaan ang makauray iti umno agon daway. Isuntaw ti agliday. Laglagi pumday ta pagsasaaw. oh, makauma mo dito nga ibagbagayo. Ah. Apay, amo yung around. Mamadto kayo aya. Tapay akas tati bagbagayaw. Ay, kat isumot talaga ti mapaspasamak ken ka ita. Saan naya? Darasudos ka nga agdisdesisyon. Pasigmet nga ron apalpak ti bunga ti aramidam, anak ko. Ti kunayo kit dinanang. Pakipot na di alilay. Kung di pili pa ilang amin. Kit saan mat nga isutay na pintas launay. Aha. Ala, huston. Ditan pagsaritaan ti may papan iti dayja a babae. Tamakabasol ka manan. Ay, kumpurmi man ti bagbagamon. Basta laglagi pam akanayon ti balakad ko ken ka, anak ko. Insan, mga asawa kan. Narigat ti malakayan na baraw. Oray, kayat ko no. Awan mo't mga kada tao. Awan ti mabalin insan. Balbaliwam nga mintiwagas mo insan. No kasapulan na pagserbyam ti balasang tapno may pariknam lang ti kinapudnom ken kuana. Aramidam Sagutam iti sabaw. Tsokolate, unan niya pa dita. Awan lata anusak nga kasta-kasta insan. Abi masapol pa lati kasta ya. Sayang lati kwarta ken manaktak iti oras. Ay apo insan. Awan Saan da kakayatan ti babae no kasta ka? Awan mo't aanusam nga agaram. Kasano nga makaasawa ka? Amom nga raw. Basta da ito iti maipasigurado kinsan. Sa anak amalakayan na baraw. Anang, adakadwa kasi mangpait. Ni Beth, Ay, nobyang. Beth, ni nanang ko. Naimbag nga orasyon, nana. Agmano ak. ay, kasyan na ka ti Diyos balasang ka. Ala, sumrak kayaw. Ay, Agdiretsyutan iji silid ko. Tagpulis kan lab ko. One love. ha. Ay, na. At dagaya man nobya ti anak ko. Anya. Ay, damo pa'y lapa nagkita yaw. Inaramawn. Kat inaklon na kamot adagaws. Una nang, Ay, kasta ti kayat mo babae. Saan nga gindi di? Saan apakipot? ay, nagamamuan nyo aya. Ijay restaurant. Waitress, iti may sa restaurant nanang. Agdan na kami. Asawa ko ni Beth. Anya. Ang may di kay paymot nagkasal. Sumarunong to ti kasar nanang. Basta agdan na kami. Ay, di mo pa'y lamang mo day ta babae. Minsang patmon dito'y balay. Ay, kit ma'am, amok to bayat ti panagdan namin nanang. Sana ko na makauray. Basta agdan na kami. Tas sumarunong to ti kalaysa. Hanggang Hindi daklap dan iti kayat kong aramidan nanang. Basta asawa ko ni Beth. Intamangan iti restaurant, lab. Kalpasan na, agawid tan. One love. Amo, nakaragragsakak nga si katikanduak. Nang runa no kasto nga agkuy-kuyog ta. Nagmayat tirik na makikinkinibin kan ka. Bayat papanagnata. Uray siyak nakaragragsakak, mait. Takamaudyanan na. Nasarakak mo't ti babaya para kanya. Ti babae nga rapahap ko nga inadag iti agbalin nga anak ko. Ayop ka, Beth! Ti asawa. Dado. Ayop ka, lalaki! Aga-agaw kahit asawa! Anday ko. Bait. Anya ti kita sa munday tao. Apa, di mo amaw nga da asawa ni Beth, ha?
Balak akaya dan tibiyag mo, si kalalaki! Bastahon! Ay, anya ngay ita ikaw. anak ko. Ay, adamot gaya masawa na ichay a babae. Nanang, Ay, naimbaglakit din Tasan ang nagdarumday dya lalaki. Maibalod ka kuman, anak ko. awanan ba intay dya babae? Inalilaw nak nanang. Kuna na single, dama gaya masawa na. Ay, day tangarod ka. Tika na yun ko nga ibagakan ka ide, anak ko. Ay, Nanang, aganak kan tumot ang makidem na itiday dya babae. Kat di mo pa'y amamaw. Ay, anya ngay ita. Insarasarak mo tibagbagem. italama amiris ko, ti kanayon yung ay baga kanyak nanang. Gusto kayo gaya, mitinay dya pagsasaw. At ay tao, asaan na makauray, iti umno agundaway. Isuntot yagliday. Kit, sa anak laan naliday nanang. Nasakit anak iti hustaw. Bagi kan riknak tinasakitan. Ala, pag nakmamdaytan, anak ko, amom to numaminsan. Nanang, Kastala tibiyag, anak ko. Masaktan ka, gaputa darasudos ka. Iso nga amom to numaminsan, nanang, basol ko. Tasana katimngag ka na kayo. Ditan gagayem, tinaggibusan, ti pakasaritaan na naadaw, iti pagsasao ako nana. Tay tao asaan ang makauray, iti umno agundaway, agbalinto analiday.